Hiche Impact TV Kuki Channel ahi. Tuni Agenda Manipur discussion a ve jouse keima Seiminlal Kipgen in nabonchauvin lemna kahin nei in ahi. Tuni a ikahoulimna diu topic chu ahile border pillar issue, border pillar 82 after border pillar 81 C chungchang thu a kihoulimna ihin nei ding ahin. India le Myanmar border, adeh seh a eiho Manipur a dia Tengnoupal District a um Namkong Satang Vangkho khosunga border pillar 81 hi Manipur langa hin anei e ti chu India hi ahin ha nei e ti chungchang thu a hin boina sangtah ana soh in. Hiche ahung soh jouvin tun abanin jong hapta khat masang jep chun eiho Impact TV team chule news adangdang chule thulakhom ho acheuvin, hiche khomite ho le chulai a cheng ho chu kimutona le kihoulimna anei uvin. Chua chun 81 seh seh louvin, 82 jong 300 meter tabang Manipur lam, India lam ahin neh be e ti chungchang thu hi ana kholdoh uvin ahin ahi. Ahile, chule pillar jong akichon e ti hi jong hi ana sei uvin, chule chungchang chu hilouvin, meter 200 tabang a kinai border pillar koma chun tu chung chun PMGSY natohna lampi sepna kinei ho jong Myanmar authority hon khamtangna ana nei uvin ahi. Hiche chungchang thu a tunia hi Impact TV studio a kihoulimna ihin nei diu ahin, hiche chungchang thu a kihoulimna ina nei ding uva chun guest thum ahung kikouvin, amasapen in guest ho chu tahlahna hin nei inge kating. Amasapen in Pu Jangmang Haokip, Hill Tribal Council former president, ama jong Impact TV Kuki Channel thalheng in lemna kahin nei in ahi. Chule abanin Pu Doctor Paolenthang Khongsai, UGC Post Doctorate Fellow, ama jong Impact TV Kuki Channel thalheng in lemna kahin nei in ahi. Chule achaina in Pu Haopu Touthang, Lecturer, Moreh Government Higher Secondary School, ama jong Impact TV Kuki Channel thalheng in lemna kahin nei in ahi. Ahile kihoulimna chu ana panpai jing u hitin, amasapen in border area a cheng khat jong ahi jeh in, Pu Haopu Touthang koma chun direct in ana che jing u hitin. Satang khosunga mihon asei u hiche border pillar 81 jouvin mipi ten nopmo tah a ahin pohdoh u hi malai pi le pu te khang a pat a hiche chu akum in ga kisei le 1951 kum a pat a lou ana kibol a, amun a hin lou ana bol uva hitia chu lai hi ana khosa u ahin. Tun Satang khosung ti chu hiche lang area langa khun meter 300 tabang ahung kineh be in. Chule border pillar 82 ahung kithah tun kit tai ti hi ahi na. Ahile, hiche a hin border area a um khat hina a, malai pi le pu te ho, gamgi thusim chule Myanmar authority ho, iti hung lut uva, pillar hi athah tun u ham, mipin asei hiche mun chu kum ijat na a pat na ipi ti ham proof um a, ana um khat hi ham na, Manipur India gam ahi ti chu, gam ahi ti chu. Hiche chungchang a hin nagel dan neokhat hin seipeh u. Hiche chungchang a hi keima mudan in, kei hi alhangpi a chu lecturer hi jong leng, Eastern Mirror Chongthu News Service creator pa khu kahi in, chujeh a chu Moreh a um media correspondent ho toh hin aboina jouse a kalhei khom in ahile, kahetdol kamudol themkhat aum in na. Kei mudan in 81, 82 seh seh khu boi ahipon, dispute hi 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82 abon a dispute hi. Haolenphai a kipat, ahung kisei tou a le Govajang lang gei a khu akicheh lou in aum in na. Tua anukhah pen a hiche border pillar number 81, 82 ahi ahile, khomite ho sei dungjui chet chun, amun a hin kei kaga che hi. Correspondent ho toh kakilhon ahin, kaga che uva ahile, amahon asei dan uva hi, akichon e ti chu proof anei uve amaho hin. Ipi jeh ham tile ahaosapa ho ankothil hin na. Media keiho chena a chun asei in, aluipa kitunna, anung chodoh nau, songchang ho jong kakoi tup nalai uvin, aveiset nauva, achunga alum hitia abu um pa jong khu kaina kakoi e ti. Ama hin. Chuchu hi ahile, government a pat a claim ahilou le government a pat a adang um pa vang chu thuchom hitale, amun a cheng agam min asei dungjui a vang chu akichon hile vang akilom e. Kei mudan in. Hinla tuchan hin army lang hin Assam Rifle ho vang chun akichon poi adih e, ati u ahin. Hichan a chu amaho hin hichea hetthei ding khat chu, tua hi border pillar pa hi akiphuna khu existing pa hi masanga kiphuna hinam, ahilouleh athah a hung kiphut ham ti khu hiche khu aboina hi. Boundary boina jouse hi chi khu hi. Ajeh chu hoilai hi mun hijongle, ahung boina jouse a khu akiche teng le, akhomi le avel a cheng hon akichon e ati jiuvin. Asepai hon akichon po ati ji jiuvin na. Hiche khu ipi chu hitale, alhangmi le agammi in ahetna muna thil um ahi jeh chun. Koima jouse gache lutna aphat seh a gavet jou ahipon, Assam Rifle aphat seh a gaventup jong ahipon army hon na. Hoilai lai a subsidiary pillars tamtah kitun be ham ti jong chu ahelou tamtah aumin hinla, avel a cheng khomi hon ahet soh kei ahi. Tu ningkum kum masa dunga subsidiary pillar kithah tun ho jong khu, eihon athu a ijah u hin, akho muna cheng ho khun akitunna mun ahet u ahi. Chu khong kichonna le amahon ana het teitei diu ahi. Chuti chun alui masanga akichonna pa a pat in hilouvin, tua hi athah a um pa hi adih poi akichon e atiu le vang chun amaho sei jong chu adihna khat um inte tin kagel e kei vang. Kipa um lheh jingin, chu proof khat um ahin na. Hiche proof pa chun, proof chu sakhi apen ahivang chu tahsan lelna um ahi ti ga gel a ahile, lungnop mo um tah khat chu in, ipi chu hijongle, tuin thudoh chu aban ana chi kit nau hitin tuin, Pu Jangmang Haokip, former President Hill Tribal Council Moreh, ama koma chun direct ana chi jing u hitin. Hiche ahin, border pillar iti van thu jong hi ahung kichaina hi ipi ti ding ham, nai nalai ahi na, chule akichai theng jong hilou ahi. Ahile, India government represent hon jong survey ahung bol uvin, hiche chungchang thu ahin. Hiche pet chun survey ahung bolnau mun ahin, khomite hon jong hoitah in ipi ti ding ham, survey team ho koma chun khosung vengsung traditional boundary hatah in atongkha in, ahithei le phaten vetsuina neipeh uvin tin ana taovin. Chule hiche Sarvajanar chief a hung pang Girish Kumar in, ama koma jong chun taona le thumna anei u. Aman jong henge ti ana sei in na. Ahinla ama hichea che petna chun aman asei khat chu ipi ham tile, primary boundary ho vang khatcha akikhel poi ti hi seilhahna khat ana nei in ahin ahi. Ahile, border pillar 81 boina bon phatah a seilhah le seimang hilou lai tua border pillar 82 boina hung kipan chule hiche border pillar 82 hi government in ichan a vetsuina anei ham jong kihelou, chule 81 jong khomiten proof ape thei poi tiva hitia chu athaimang jing u ti ding hi jing na. Ahile border pillar 82 vang, 81 chu ana hitia chun ana sei khat tau jongle 82 vang hi PMGYS hung um a hi hoitah a proof hung um ahitai. Hiche vang hi adih momong tapoi, henjinba hung um tai na ti khat chu ahin. Hiche chungchang thu ho hung kiseina ahin, nalunggel dan, Pu in neokhat nahin seipeh u. Amen. Kipa me tuni Impact TV Kuki program, Kuki channel a itobang India le Burma kah a, adeh a chu Tengnoupal District iti mai le, tua border pillar tamtah um jongle, 76 ahilou ahile, apat na 82 chan boina hi aphatseh in akisei jingin. Tun avel vel in India government, central ahin, state ahin, survey ahung bol jing uve. Tuchan geiyin, aiti mong e ti hi settle hi koiman abol thei polai. Ahin hiche India le Burma hina a hi akisei ahile vang chun, amaho hin adihtah record khat chu anei tei diu ahi. Hiche Burma le India boundary akisem a hi, hitilai a hi border pillar tun ding ahi ti hi kinoptona khat um dingin kaginchan e. Ahin hiche pa chu podoh lou a, tua a pillar kitunna mun pa kichon le kichon lou a sei pau hi, kei hiche hi kaha thupi sah behseh lou hi langkhat a. Ibol nam tile 1984 kumin tua Ukhrul District in ahopin, Chorokhunou Yango phai chu keiho kholui in ahin. Kakho lhang chet u chu, ka playground ning u chu border pillar kitung ahi. Ahinlah hiche India le Burma survey ho hung chun, hiche amahon gamtena chu teva vet ding u le hin, achung lang peh a ko chu kilometer 3 le 4 a gamla chu amun alui chu. Ahivang la existing pillar chu noi lang peh a um ahi chu. Achu keiho chu agam kisah chat a chu ka um uva, India mi kahi ve katiu. Ahivang a chu la ahung vet ding u le keiho khosah lang peh chu atunna ding mun. Hiche hi aboina hi. Ei jong tuni chan gei jong chu seichai lou chu. Ale seichai thei hilou ham ti chu kei gel chu. Ale hitobang banga chu border pillar i uva, Pu Hopu na sei banga chu 76 Houlenphai a hin jong khu 76 akiti vanga chu a pillar a kithun khu achom hi kiti chu. Aboina u chu. Ahile tua Moreh, present existing Moreh town noi lai tah na. Akom chet na Tamil ho mandir kom lai tah khu. Hijong khu boi ahi. Aboi dan dan u chu. Khatvei jong kana sei tauvin. Hiche va hin India Burma akiboi jing in, 2007, 8 hin border fencing ti khat hi bol ding ahin gong uvin na. Abol gon u le, abol thei lou tau chu. Hiche pillar hi dispute ahi na. Chukit le hiche area hi dispute land ahi. Koima la bol thei lou ding. Kinop tu nam lou le ti chu. 2005 a chu, Hill Tribal Council kei masanga lamkai ho chu. Abon cha kei ana jao uvin, kei speaker kana hin. Burma le India kihou uvin. Tuna hi border fencing kibol ding ahi, tiu le. Burma ten, keihon central a pat in information kamu pouve, tiu chu. Phat chu bol thei talou chu. Abol thei lou uva chu khuti um den ahi. Hitabang chu dinmun ahi min. Tua chu PMGSY lampi kisu hen lang, ipi kibol hen lang, Burma ten ahin tou chu ni tiu jongle, India ten akichon poi tiu jongle, a local a cheng ho vang hin. Hetna khat vang anei diu ve ti kaginchat e. Hiche va Pu Houpun sei banga chu. Ibol nam tile amaho hi, aneo a pat a va chu gam a chu hung cheng ahi ve. Ahile hichea satang haosapa, ahilou le nungkam haosapa, kiti ho chun ahet diu chu. Ahile amaho chun iti ahet uvem. Amaho het jong chu, apateu khanga ana kichonsa ahile vang chun, ahet jong chu dih maithei, dihlou maithei. Ahinla, evidence ahilou le proof ding chu amahon asong ka, in a kakoi e ti vanga chu, amun a chu, fencing abol den uva, preserve abol uva, akoi u le chun, dih thei mai in, asong chu podoh uva in a akoi u le chun, amun pa chu, asong chu dih nan tin, amun ana kitunna pa chu, dih thei ding hinam ti jong chu, lungna boina khat e. Ahin tua Burma te hi India te sangin gamgi a hin amaho hi ipi ham, very sensitive hiu chu mai. Ipi ham tile agam u jong ngailut u chu. India te hi pura liberal thim tah khu um u, Burma te hi akhangtou lou ti diu ham, alungset u, chapang sina sin ti dam. Asei jouse u chu noppi tabanga khu um u kagi, kamun na. Kaneo a pat in gamgi a hung cheng kahin. Ahile tua jong chu central langa, central team hunga akichon poi ati. Ahile state government le Manipur a NGO phat pon akichon e ati. Hilai kah chu nasatah a confusing khat na. Um chu. Hiche hi kagel a hile kei vang chun. Agam a cheng milui ho vang hi phatah tah in kidong hen lang hile. Amasa hoiya kitung am. Hiche a kitunna jong hi masanga kitung lou hi chu. Khonunga India le Burma independent after 48 a hung kitung ahi jeh chu. Hiche jong chu aseina mun uva chu kitung lou ahi a le boi ding chu. Atung chu achom hi a, hilanga agreement a suikai ho chu achom hi chu. Level ahilou le khulanga natong ho chu na, achom hi ding chu. Hia chu tukhun kivetna ahile, gamgi jui a khun che lou chun. Thinglhang le phaicham hi jang kei hilou chu. Phaicham tou lutna ahi ta hi, kah le thinglhang ga suh che ahi ta khu. Kon le le chu gamgi khu. Hichu khu kivetna ahile, phaicham le thinglhang chin chin ahi gamgi khu sung kitung tabang jeng ahi chu. Chule le, phaigam valley sese jou chu Burma kipedoh. Thinglhang sese chu India chang. Ti tabang khat jong um ahi chu chu. Ahile hiche chu mi khat in kaneo lai uvin asei in. Eimi ho tamjo gamsunga cheng ho hin. Asong ho hi apodoh la gih behseh in Kol gam phaicham a pat a apoh uva hin. Achu thinglhang kal ding angap lou jeh a chu gam mol chin chin a tun kamu uve. Ti jong chu nei kingai chu. Hiche chu hi ding ham ti kaginchatna chu. Abol nau atamjo hi amun a kisuh poi ti hi tuchan geiya argument hi chu India Burma na. Hijeh chun amaho sei hi, dihchet inte ti vang kasei thei pon. Agam a cheng ho vang chu phatah tah a doh angai ti chu kasei nom. Ahile, hichu, ahi, hichu, India, Manipur, India le Myanmar chungchang thu ahi tan na pu. Ahile, hiche hin, eiho Kuki nam level a dinmun hi, Hill Area, former advisor le KSO i khat, Standing Committee a General Headquarter hina a, eiho Lailhang a Kuki ho, nam level a i dinmun dan u itabang ham. Neo chomcha hin seipeh tai. Hiche dinmun hi ahile, ipu ipa teuvin British gal ana do uve ti hi, mi jousen ini kihou chu na. Abangin Thadou gal, abangin Zou gal, abangin Kuki Rebellion, abangin ipi ipi sah uve na, hinla record na phatah tah a tampin chu ahile, Kuki Uprising na. Ahilou le Kuki Rising, ahilou le Kuki Rebellion, iti uva hin. Hiche chu 1917 to 1919 ti pa chu asei uvin hinla hiche hi, tese hon, historian ho record dungjuiya vang chu ahile, 1777 lang na, ahilou le 1677 langa pat na British te toh hung kidou peh uva ahitai. Galpi chu 1917 to 19 a hi um thu ahi ti chu ahin. Hiche lai dinmun a kivet ahile, Kuki te tua history hon jihna Kuki country ahilou le hill country na. Atina ho bang chu i vet uva ahile chun, Kuki te in British khang masanga pat na occupy ana bol nau. I jalen nau gam ahi ti jeh ahi na. Hichu chu ahile, 1947, 48 na India Burma in chamlhat ana mu a. Hichea gamgi hung kisem pa hi, Kukite gam lailung tah a tum kei ahi chun. Hiche gamgi hi ladoh ven lang hile. Hiche gamgi pillar boi number 76 to 82 boina jong hi um taponte ti chu ken kasei nom e. Ibol nam tile, tua hi Kukite ini jalenna gam u, ivaihopna gam u chu chu. Hiche a chu British te ana dou tina ahi chu. Chule hilai a chu tun Burma, India, Bangladesh umna ma jongle. I gam u ichenna uva chu free movement ana hiu chu na. Kei neo lai jeng a chu Kol le Phai kiboi lou chu china. Tua chu Kol lang ho Phai a hung thei talou chu. Phai lang ho Kol lang a che thei talou chu. Ahile hiche chu, hiche international border chun ikhen jeh uva chu. Hiche hi boina nei uva hin. Hichun ka gamsung uva hin, hiche border, international border hi um thei ponte. Ti pa hi kisei hen lang. Kuki Inpi in sei jong ana seisa ahitai. 2012 a chu hung uva, Kuki Inpi Assam, Nagaland, Manipur, Tripura, abonchan kihong uva Kuki human rights toh kigom uva, Pu, um talou Pu Olkhomang toh, Pu A Lenthang lamkaina hung uva, Moreh a survey jong bol uva, meeting kabol uva, chuni a chu Prime Minister jong apeh uva, chukit le Mizoram CM jong apeh uva, UN a jong athot uve. Kukite gamsunga, la gam lailunga chun international boundary um thei polou ding ahi. Hichu, hiche ka gam u ahin, keiho ikhah tan thei pouvinte. Border fencing um thei ponte, ti chu ahi. Hia chu border fencing ana pet u chu, tuchan gei tang ahi ti chu chu. Ahile, china vetsah chu eiho Kuki chate jong hi border hiche, boundary, international boundary issue a hi pan hatah lakha in ahiuve, ti chu ahi in, mo a success ahile ahilou pa vang chu la. Kuki ten ilahna pau chu, border pillar chungchang a hin pan akila pon, a border joh khu ladoh uvin ti a pan ilah u ti nei chu. Ka gamsung uva, ka mi ka sa chu tuang bol malanga chu i mi i sa, inko i phung i chang a dima um hi chu na. Vaiphei jong, Touthang jong, Mate jong, Baite jong, Hmar jong, Paite jong, Simta bona kicheng hi India jong chu dima. Hiche boundary ikhen phat uva chu customary law performance um thei talou. Chukit le kichen marriage chungchang hen lang ipi hi jong le imacha um thei talou chu tai. Chu ahile chun UN dan in aphal aphal ham chi hi. Na, chong i khul doh aphal lou ahile ladoh ding ahi ti chu, sei thei ahi ti chu kasei nom. Chutile tua a problem pau jong hi um taponte kati e. Kipa um in ahoi lheh jeng in na, thu hung kisei chu ahile, tuin, Pu Doctor Paolenthang Khongsai koma chun ana che pai jing u hitin. Pu koma iga het nom u chule, iga doh nom u chu. Tua 81, border pillar 81 chungchang a boina sangtah ana um jeh in, Survey Journal of India kisan ana hung in ahi na, checking hung u ahin. Boundary a cheng khomi ho, mipi hon, international boundary hi Manipur, India lang Myanmar hon ahin neh val uve, phaten vetsuina le vetlhahna nei neipi uvin ti ana tao u ahi, atheng pen in kisei le na. Ahivangin tuchan gei in vetlhahna le gelkhohna response imacha umlou chu. 81 ahung boi pan tan, ahung boi phat in tun 82 jong hung boi kit ta, 82 hung boi ta. Tu chung vang hi hoitah a kilang khat chu ipi ham iti ahile, PMGYS scheme a kona hi natoh hung kisutang na, hiche PMGYS natoh kikhah kiti hi, ahile government in aphatsah thil khat kikhah hi chu. PMGYS china thei mun kiti chu eiho gam tina hi chu na. Ahi ahile hin, hiche thuso la hon, boundary pillar 82 jong akikeh bei tin mun tin a aphong uvin, athethang uvin ahinla, government hi tuchan gei thip chan hi chu, chi ipi ti dan ahi dem, na lunggel dan hin sei. Adih e, kipa um e. Border issue hi state subject kahi pon na. Ken political background themkhat lang a hin sei ing kating. Government in adon lou pa chu, jou jou le sei u tin na. Ajeh chu, kivaipohna gam khat a, India gam sunga um ihi jeh uvin, India government mopohna nei ho. Chule, hiche hi constitution a jong um in na. Tekah khat a state subject akitin, union list akitin, concurrent list bou akitin na. Subject thum a akihom in. Hiche la hi vet a hile international boundary issue hi central government list a jao hin na. State subject hilou tina ahi. Ahin ahilou man a chu state in pan ala thei poi tina vang aum deh pon na. Ajeh chu meosi chu federal structure jong hiuvin kivaipoh dan ahi. State in jong tha nei hi. List subject ijat ham khat ahi. 60 plus a hi subject ama hin power anei hin. Hiche list lah a jao lou a, union list lah a jong jao lou. Concurrent list kiti na. Hiche hi le state toh center in ani ni hon a pan a la khom thei hon ahin. Tua issue pa hi, tua border issue pa hi le, ka sei ma bang a chun central government, union government vaipohna, mopohna ahin. Na sei bang a chun survey jong hi ijat vei ham khat ana che hitan na. Survey ana che vang a tuni chan gei a demarcation boina hi tua i boina hi pillar chu i mopoh sau ni na. Ahinla, apao adih tah chu mani demarcation hi na, boina hi. Hilang hi kei uva, hilang hi nang uva ti pa chu, hoilai tah chu kikhen dem ti pa chu. Hiche chu pillar chu i ngoh uva, i kiboi thu ahin na, political issue ahin. Hiche hi, eiho changse amun a cheng i tam jeh uva, eiho changse issue jong hi, eiho a hitia kilah thei jong hi dih pon. Chule Manipur state a jong community khat in hiche kei a mong hi ti jong ahi thei dih pon na. Chule state seh in jong hiche hi state boina hi keiho gam boundary atoh kha jeh a hiche hi keihon pan ka halah diu tina thei jong um dih pon. Ajeh chu hia ka sei bang a chun dan dungjuia, constitution dungjuia kivaipoh ahiuvin. Hiche sanga len kit a chun, international forum jong tamtah um in na, United Nations ho bang, ASEAN kiti ho. Hiche gam abeh abeh a mopohna le kivaipohna hi tamtah um jeh hi India jong chu, Asia sunga dinga Southeast Asian country lah a democratic government alen loi hijongle, aman jong a will chu impose abol thei lou khat hi Burma toh India tekah dinga chu na government hat le hao le thuche dol kiti le Burma sanga chu India chu thuche mama hi. Hichu khat ahin, chule India te in tuchan geiya fixed demarcation ana nei pouvin, ka het dol ahile, ka het khel lou ahile, ka sei khel lou ahile, 1896 latest survey pa hi. Chua hin thu ni kijih in aum in na. Traditional boundaries khat ahin. Chule international boundary issue ni ahi chu aum ahi na. Hia chu, oi Pu Jangmang in asei banga chun, ka gel khat chu Kuki te chenna chong chu i ga sei a le eiho tunia Kuki program hi jen eiho se kisei jeng u tin na. Burma langa jong i cheng uve. Hilanga jong i cheng. Ahin hiche artificial demarcation ana um pai, boundary um pai hi na. Hiche hi India jong ngoh thei ahipon, Burmese te jong ngoh thei ahipon. Ngoh ding iti ahile British te ahin. Ahinla kisei banga chun zalenna gam ahi jeh chun hoilang hoilanga i lha thei uvin. Tekah khat dinga chun tu jong hin, boundary kikai a chule, 70, Haolinphai a kona 81 chan gei fencing kikai chu na 10 kilometers. Hiche ho hi kikai na ma hen lang chule, 15 battalions. Assam Rifle ho, battalion 15 in hiche hi constant guard ahi kiti ahi na, amopoh nau chu. Guard abol jing uvin, visit abol jing uve tin ahi. Ahin hibanga tight security a chu, avela cheng ho, hilang hile, khulang hile, up to 16 kilometers hi amaho dinga hi restriction umlou ahi kati tina na. Ahi chu free movement regime kiti khat provision khat jong ana um in na. Hichu hi phatecha i vet a hile, eiho a se ahi thei pon che. Ti chu Kuki te problem jong ahi pon, Kuki te issue particular a jong ahi deh pon, Meitei a jong ahi deh pon, Naga jong ahi deh pon na. Chule Manipur state boundary ama se sen share bol lou ahi na, boundary jong hi. Nagaland jong a share in, ga sei ding a chun Arunachal a 520 kilometers e boundary kinei hi na, Burma toh. Chukit le Manipur a hi 398 kilometers ahi na. Ale Nagaland a hi 215 kilometers. Mizoram a hi 510 kilometers. Ela hi i vet a hi Arunachal toh Mizoram hi boundary sao mama jeng in na, ahinla boina nei pouvin. Hichu a jouse hi boina hoilai hung kipan ham ti hi a pillar pa chu i sei tauvin. Boina hung kipat ding dan hi ka ngaito a hile, ijou a ka sei, survey avel vel a na kichai, latest chu 1896. Based on chi survey a chun, 1967 a hin Burmese authority le Indian government na agreement ana um in. Agreement aum a chun, ijou a kisei pa chu traditional boundaries khat. Chule international boundary hi ding ahi ta na, land demarcation um ding boundary chu. Hiche chu Ana um thei poi na. Ana um thei lou da chu ahi Pu Jangmang asei bangin. Trans border mi ki um ahi. Hilanga jong, hilanga jong kiche ahi. Chonna khanna kiba neh le chah. Chule culture hin, tradition hin, customary practices ahin la. Hichea international boundary khat na khen ding ti jong chu India government in gel anei hi diham ti jong chu ka ga sei nom hin na. Bol tahtah nom le ipi bol a kibol da diham na chi. Boundary chu demarcation chu kibol a tekah khat in McMahon Line um in na, Radcliffe Line um in, Indo-Pakistan border um in na, definite tah in. Chule Sino-China jong um kit in na, definite tah in um in. Ahile chilanga neocha khat cha a um chu ipi bol a um thei lou ham ti chu ka ga ngaito le tua kisei sei. Eiho hi India mi jong hiuvin, Burma mi jong hi, both hiuve. Hiche pa hi, tua imalou thet a ina gel khat free movement regime kiti pa hi. Alang alanga chena thei pa, free movement um thei pa hi na. Hiche provision noi a hin head loaded a jong kiche thei tin hi, thil jong akidom thei in, without any security restriction na. Akiche thei kilometer up to 16 hi. Hiche ho chu ngaito ahile India government hin agam a cheng inhabited areas of the pillars na tua kituntun na boundary area cheng ho ti taute. Amaho hina le sentiment, achule culture, tradition. Apu apa khanga hung cheng hi a chun, asopi khat toh asopi khat chu iti boundary kisem thei dem. Hiche hi as a responsible government in, Government of India in aseidoh lou vang anei ham tia jong hi, kei jong ginchatna kanei hi na. Hiche toh kilhon a chun, tun, India Look East Policy. Government of India nasatah in financial assistance hin development program hi tampi achelhan na. Ga sei jeng ding a chun, Burma vadung lenpen, tuidung lenpen khat chu agalkai ni lei kisem jou lou. Ahin India government in asem e na. Hitobang ho Look East Policy hi, hiche border issue a chun, agam a invest abol nau gam a chun, agam neite chu toh kihoumona nei taleu, a Look East Policy ipi ati dem. Hiche sanga a impact len pa chu, Look East Policy a kona agam a um, especially North East, North East sunga jong Manipur, ajeh chu tua, South East Asian Highway chena ding ho na, train track, railway hung kihong ding ho hi. Ama jong hin greater impact anei ham. Development tel issue a na. Hiti jong chu gel thei khat set ahin na. Ahin, pillar hi akikhin in, akikhin poi ti chu, atuna Moreh langa kona hung teni gam nei teni ti mai jeng u tin na. Amani hetdol chen sei tam chu tam sei di jong angai tapon. Ahinla themcha khat cha kaga het be nom kit chu. Haolenphai a pillar a jong hin. Ijouva fencing kibol hi 2003 langa ana kipodoh a, 13 langa hung kipan hile kilou in na. Hiva jong chun nasatah in mipi in deilouna ana phongdoh uvin na. Ahin, hichea chun pillar a kikhin le kikhin poi ti lampang behseh in kamu poi. Ijouva kisei sei, family to family, international partition khat aum ding chu. Phamo asah jeh hi mipi hi lungkim louna ana nei ham ti jong chu na, kaga sei be hin ti. Hia chu keima geldol a hi, asang lang deuva wider aspect a kivet a hile hiche boina pa hi. International dispute mai mai in kamu pon na, dispute jong hi pon che hi. Ajeh chu survey kiche mana chu demarcation um teitei ding tina jong um deh poi. Survey kibol toh demarcation chu achom chom hin na, hiche hi hetkhen ding angai. Abol le chu Survey of India in abol hita jong le. Kinoptona pa chun based on traditional boundaries ati ahile. Government kikum thei lou tina ahi, traditional boundaries a. Chuna langkhat a. Hichu political issue lama isei ahile, hichu hung lengdoh hin. Chule kasei banga chu, international aspect, Government of India in Look East Policy a, nasatah a, North East mi adeh deh a Manipur, thinglhang gam, chule Nagaland, chulai dung ho hi tribal dominated area mai hiuvin. Chule development langa ivet jongle, alhasam jing a kihin na. Hichu a jouse hin dop khang na dinga chu wider aspect pa chu. Achepi got la chu hiche hi traditional boundary aumsa hita jeh a chu. Tekah khat in Kuki haosa khat um ahile Kuki haosa kho um in akho a chu boundary kihet teitei hi na. Based on that, hia hi government ha kikum lou ahi dem ti chu kagin, Hiche chu ahile, kaginchat toh la kasei. Positive point langa chu iga vet na hile, apha langa jong chu kagel thei. Ahi ti chu ahin kipa um lheh jingin, ahile tuin, Pu Haopu Touthang koma chu ana che kit jing u hitin. Border pillar ho hung kitundoh jouvin Manipur langa gam hung kinehbe thu aumin na. Border pillar hung kitun, Manipur lang hi ahung kinehbe ti thu hi ahung umin chule, ti eiho ta vadung itiu, Najalong vadung atiu ha. Hiche Najalong vadung gal a um ding pillar chu ipi tira 1967 agreement dungjuijin, tun vang, ipi tira, agal langa um ding chu umlouvin, alangkhat lang joh a um e ti hi thu tabang hi aumin na. Ahile India government le Manipur government in hiche chungchang a hin phatah a kholdohna ding le vetsuina ding tohgon khatcha tuchan hin aumpoi. Hiche hi langa um mi khat nahina jal a hi ipi ti nalunggel da? Hiche boundary pillar kichon ho vetsui ahilouleh seilhahna dinga hi, suhtohna dinga hi government in hiche khu ipi ti suhtoh ding ham, ahilouleh ipi ti seilhah ding ham ti chu India le Indian government, central government le state government seh seh in abol ding thil ahipoi na. State le Indian central government le state government boi ahipoi. Burma le India boi ahipoi. Joint survey ngai hiche. Tuchan geiya survey hung ho khu joint survey umlou lai hi, tua thah hi. Burma hon abol jongle amaho a survey na. Officially a umdan bang chu tuhin army hon avesui tai ti taute. Army hon demarcation abol e te tamtah in. Boundary chu Boundary Commission in abol ding thil ahin, army in abol ding thil jong ahipoi. Chule, hiche chu Boundary Commission chu joint survey dungjuiya che ding ahin na. Tua tuchan geiya survey hung khu joint survey um behseh lou hi. Chuteng chule abana hi survey hung sunsun jong chun tu chunga jong hi 81, 82 hung boi a hi amuna akiche a hi lampi suhna chan bou cheu hi district administrator ho hi. Masanga boundary hilai khu ana hi, hilai a khun pillar ni um e ati nau hi achot lut lou piu chu. Amaho hin. Hiche chu hiji in na, amun tah khu apha ji poi, apha ngam lou ham, ipi ti ham ti chu ken kahe tapoi na. Ahin keiho chu kaga lut u hi amun a chu. Amaho hin lamsuhna chan bou a chu hung e, DC hen lang, ADC hen lang koi jong le. Hiche chu ahin. Hiche ahi suhlhap ding tia le India le Burma joint survey local representative jong jao hen lang, local people concern lou a survey abol jeng kei jeh uva boi boi jeng ahin na. Local people amuna cheng ho chun ahe in, apu apa khang a pat traditional boundary hen lang ipi hijong le. Tua ahung kisei ging doh jouse, masang in hilang a khun ni um e, ti, khuti jouse khu, local a gam amuna cheng ho a pat hung ging doh ngan e. Hiche chun amaho concern na khun, amaho jaona khun, joint survey aum a, joint survey jou le boundary commission aum a, chuteng le demarcation aum ngai hi. Hiche chu umlou a demarcation boundary pillar akitun le boi ding hetsa hi. Tua hi boundary pillar kitung jouse khu joint survey umlou a kitung hi kiti le kijou lou ding. Hiche chu hetthei khat ahi na. Ajeh chu ichan geiya boi em tia le India in keima het dan in fencing ana bol got tai, border fencing. Border fencing hi boundary laitah a kigen thei lou hi ti chu ihet soh kei. Boundary a pat meter ijat ham khat nung chon ding hi. Govajang a pat ana get suh suh le Muslim basti a khu border pillar toh kitoh chat hi, existing border pillar toh tua khu. Hiche chu hile, hitia khu ana get uva existing border pillar toh kitoh chat a get thei uva le chun existing border pillar pa khu dihlou mai thei hi kitun na. Masanga asung lang jep a ana kitung mai thei na. Hiti khat chu ahin, hiche chu ipi chu hitale boina pa hi Centre hung hen lang, Surveyor of India hung hen lang, achanga bol bol jeng pa khu dihlou. Joint survey, Kol langa toh, Kol government toh, kihoutoh a joint survey khat ache khom u ngai. Hiche a pat na chu demarcation ahung doh doh ngai. Demarcation dungjuia chu pillar kitung ding hi. Tua chu chu. Hiche a chun khat, border area a cheng, especially eiho Kuki chate ti taute na, tribal ho dinga khu, aboi ipi pi, hitabang boina aboi hi tua hi, tu chung seh seh hitapon na. Agal jah ho dinga chu nom ahi. Ansa tang bok ho bang chu thinglhang lang peh ahitai. Anop phat le Kol hon akham. Anop phat le Kol sepai lut. Le, amaho chun hilanga thil kihol, neh le chah kihol ti ho hi. Amaho dinga chu boi jing jing, boi jing jing hitai. Boundary kicheh tokah chu boi boi jing ding hi. Eihon perspective lentah in sei thei chu hina, ahin hilanga pa chu phat lut di hin, hinla, hilanga akisei chai kah chu tu ta dia boundary a cheng khomi ho ding mechanism khat akipohdoh lou ahile, iboi jing jing di a, mipi kho genthei thei jing di hi. Ajeh chu koima mobile network ho umna mun jong hilou, kidel vah vah thei lou, thil aso kija jongle, ol tah a kidel lut bep ji, chi chu ahin. Hiche kah chu mon genthei hahsatna tamtah ato hitan na, lou lou thingpoh ache le vale, ahile, Houlenphai a jong sawmill aphet uvin, Burma government in, asepai hon aphet in, athil pumpum a kipoh mang u. Naicha in, in akisa in, tu naicha in last year hin lai na, tu kum kum bul ha ahin. Chu chu, chijong chu akhah kit uvin. Ahile hiche nia jong hi kei kalhailut u, kalhailut u hin, Impact TV hin, ISTV hin, Tom TV hin, North East Live hin, correspondent sese kapui a kalhailut u. Kalut u a kol police ho nim nalai. Thalvang a popo na, thalpo ho hi gamla jep min line in akigol u. Media kahiuve kati phat uva chu kikhin doh u. Le, chua hin, amahon aseipen u chu, keiho gam ahi, ahiloule, hiche lai na in nasah nau hi adih poi tia phetsah u hi, nangah diu ahi tiu hin. Ahile hiche in kisahna banchat compound chu Forest Minister Radheshyam in thingkeh atuna mun hi kit, hilai jong chu claim abol u hi. Chulai chu very confusing ahi. Very confusing ahi chu. Ikhat. Amahon la, keiho gam ahi tia, government khat, represent khat, lamkai khat, minister khat in, agriculture plantation a dinga thing ahung tuna mun ahi. Ahile, hiche chu hitia chun kha phat u hin, chomkhat jou hin, phat chomkhat kiboi, akiboi jou hin, Assam Rifle ho le police ho le, hiche DC, ADC ho ahung lhailut in na. Boundary boi seh le hin Assam Rifle hon map khat ahin podoh uvin. Chomkhat khat chu kive thei in kikap thei pon na. Le amahon asei dungjui, amahon asei teng ule chun ama khulanga ho sei chu apom jiuvin. Ti chu ipi ham chu ken jong kahe thei pon na. Khat vang chu aume ti chu ahi na. Henge. Hiche India le Burma tua adeh deh a chu Moreh gamkai a border pillar chungchang a aboi jing kei pa hi, agam u a boi ti vetsah ahi kati chu kei vang. Achu Kuki te gam u a chu hiche gamgi la ro uvin tin. Kuki te chu agam a chu cheng hi jeh uva chu British te jong phat khat in ivaipoh u chu la. Indian keiho vaipohna nam diu ti jong le, okay, ibon uvin India langa kium hin tin. Burma te in vaipohna noiya imsah nom le, ibon uvin Burma langa kium ta ta. Chuchu ahile chun boina umlou ding ahin na. Hiche pa hi agam u lou beh a gamgi akisem jeh uva chu boi ahi kati. Hichun chu gamgi hi, Kuki Inpi le Human Rights hon, UN chan geiya, na, memorandum apeh uva, tu chan geiya, ipi ham, border fencing akhongai tabang uva hi, hiche hi o hi, ngol thubu hilouvin, hangsan tah a, ipu ipa gam chu, hua hiche international boundary hi la ro uvin. Ti pa hi kisei an lang le, amaho boina jong um talou ding ahi, ti jeh uva kasei pa chu kavel se. Ahoi lheh jengin. Hiche a eiho in boundary pillar a iboi lai tah uva hi eiho, ajeh chu boundary a jeng kha eiho Kuki jat ahi na. Kuki. Mi tamtah hi genthei athoh a boina atoh hi ti hi iga gel le pohnat um tah ahin, ahinla tuchan a ding uva imacha chu um thei poi, hijongle thil apha chu hung um nante ti chu hin tin kipa um lheh jengin ahile tuin, Pu Doctor Paolenthang Khongsai koma chun ana che kit jing u hitin. India government in Manipur boundary chunga hi thil khat abol hitam ti hi ginmo lou thei ahi tapoi na. Atheng pen hin kisei le, ginmo lou thei hitalou chu. Tuchan a boundary issue a suhlhapna khatcha neilou. Myanmar hon la hin la be be jing u na. Keiho gam hitai neo neo hin kah be be, anop dan dan uva hin bol lou. Ahile tua mi jousen ahet u chu injan hin sei banga chu. Government in jong achepi le mi jousen jong ahet, Act East Policy na. Hiche pa hi Southeast Asia Gateway hi Manipur ahi jeh in, inju le Myanmar ho thilbol hi question ki raise hen lang ahilou le, khamtang e, phangphat kibol hen lang le, hunung le boina hung soh thei ding tia hi government ho, i government ho hi thipchan a um ham. Hiche chungchang hi nagel dan hin sei. Tricky tah ahin na chi thu hi. Ajeh chu international relation jong hi vet lou ahoi na chi isei ding phat le. Adeh deh in India hi Pakistan toh seh ana kigal pon. China toh ana kigal hin na. Ahile tu kum nai cha cha hang Arunachal langa hung lut uva na. Gam hi claim abol bol jeng u hin. Hiche relationship hi ivet ahile Burma te hi Chinese te in hatah a support u gam ahi na, amahon avet kol, anaopau dan a avet u gam khat ahi na. Hilang panga chu ivet ahile, India te chu Burma in iti jongle a favor lou ding ahi tina ahi. Hiche crack na dinga chu, relationship semphat na dinga chu, Look East policy hi hung kipan ahi na Government of India chu. Hiche market facility le economy growth ding seh seh deisatna jong ahipon. Trans-border business jong ahoi theina dinga jong chu ahi nai. Ahin, hiche plan hung kisem tha hi, eiho dinga hi, adeh a Kuki ho Moreh a cheng hi jeh na, Moreh area chu eiho tamna hi jeh chun, eiho hatna hi jeh chun. Amun a cheng ho nasatah a khantousah ding ahungin. Aban kit in second wave ahin khat ahung kit in. Kuki thingnoi mi ho SoO na, Suspension of Operation noiya kihouna hung kinei kit in. Akihouna hi tuni chan geiya Pathen lungset a hung chal toh lhon a hi i vet ahile, tua hi next step hi demarcation hung kipha hi na. Demarcation hung kipha ding ahitan, hoilai lai chu Kuki te demarcation, traditional boundary hoilai ham kiti phat chu naicha um ahi na. Hiya hi pillar issue toh conspiracy jong um thei da ahipoi na, langkhat a negative point a isei ahile. Atamjo hi, vetsahna dinga chun Haolenphai pillar a kona tua 81 kikah 10 kilometers fencing kisem a chun akiboi tho nai, mipi hon adeimo nau nasatah in aphong tho nau, na government lou hetpeh nai. Ahin, tu chunga bang hin issue politicize kibol jou pon na. Chule government kom jong pressure tampi ana um tho in. Ahinla government chu pressure ho jouse chu aum lou tabang in agel thei pa chu. Ijeh a kasei sei, kisei pen pa chu. Traditional boundaries, 1967 document hi, eiho nung a tha eikihol doh uva. Chule hiche masanga last survey na. Ajeh chu, hiche 1967 agreement hi based on 1899 latest, a last pa chu. A last pa survey pa chu ahin. Hiche document ahi, traditional boundaries, chule international boundaries ti ding. Boundary khat chu sem ding ahi, ti chu kinoptona ahin. Ahinla pillar ho chu, chulai kitung mong ding, chulai kitung mong ding ti chu isei tauvin na, ana um lou ahi. Hichule hiche vekol ding ahin, Government of India, ahiloule Government of Manipur, akoi hijongle, ijeh a, oipun seitan na. Koimachan, akenga kachot lhung khatcha um lou ahi, adihchet asei dinga chu. Hiche amun a Satang kho a representative hon asei nau khat a kahin het ahin na. Burmese te chu every month, lhaseh le a duty hung kibol un hung chon uvin. India gam a Assam Rifles te lhani sunga khatvei nivei hung. Ahilou ahile, ahung lou nahel u jong um e ti jong chu thu kija ahin na. Hichan geiya chu neglected area ahi ti pa chu isei doh nom u ahin na. Hiche neglected area ahina pa hi, tua hi, ol ol a hung kong, hung kong a, meisa a hung kong doh ding kigo ahin. Ahinla, iti kong in kong hen lang, iti government in active part iti le hen lang, pressure iti jan kibol hen lang hijongle, deciding factor ding ma chu, ion oi pu, oi te ni o se ta. Local cheng mi ho, khomi ho, akhang akhang a cheng ho chu ahet soh kei u ahin na. Chule tua lam kisemna. Ijeh isei tauvin. Gam nei ihi jeh chun, ka gam hi ti jeh chu lampi chu kisem ngam ahi na. Hichong chu Prime Minister level a scheme khat kisuto a kisem ahin. Ipi ti dan a chu ding jeng thei ham. That mom ta ahi. Government to government ivet ahile, Burmese te chu noisena ahipon. Burma government, India government ite ahile, khat David a khat Goliath tabang ahin na. Hichan geiya chu kibah louna hi kinei ahi. Adihchet a chu. Ahile, officially amahon jong a government u mopohna neitah, tekah khat a eiho langa isei le Ministry of Home Affairs ti ho bang na. Representative hung hen lang, ahilou le official gazette ham khat hung hen lang. Ngauvin atiu le chu thu khat ahi na, chongcha hi ding pon. Hichea kasei nom chu ahile, UCM te toh organization themkhat a kache uvin na. Amahon asei nau khat ahin. Hiche hi Assam Rifle te mona jeh a, hiche boina hi avel avel a hung soh ahi ti chu. Amahon Assam Rifle te mona chu ape uvin. Ajeh chu, isei tauvin survey hi kibol. Ahin pillar pa hoiya kiphut mong dem ti chu both side a kona official ahung a, abol talou jeh u chun na. Phante tiu le hilai a bol. Ahilou le ana bol ho ham khat chu, hiche Kuki te ham le haosapu in henante ti ham khat haosapu boundary ning ham khat ahung kiphut jong hi mai thei na. Official hilou ahi thil jouse chu. Ahin tua, 79, 80, 81, 82 hung kiboina ding dan hi kavet a hile tua, ijou isei u tuidung khat. Hilanga um dem, hilanga um dem ti ho jong chu. Isei tauvin thinglhang ahin na, koi chat chu la um ahin thil ho hi. Hilai a pillar pa chu, chelanga hi toh, kikap jang thei lou hel de na. Ipi ham khat a tuidung jeh, mol jeh ham khat a chu koi suh koi tou ding ahin na. Hiche hi fix demarcation. Mol le lhang um jong le paper beh a chu akikai jang uva, both India and Burma na government in chu kinoptona anei ding ahi. 1967 a agreement a chun hitabang khat chu ana hile. Tua hi, hiche boina hi umlou hel ahi na. Tekah khat a chun, pillar chu akibot doh in 300 meters India lam a hung lut tai ti jong chu himo lou ahi, lam khat a. Ahi chu pillar khat hin represent abol khat hi north, east, west, south measurement um soh kei ahin na. Hiche dungjuiya chun Burmese ten ana bol ding dan hi kangaito ahile, 80 a kona 81 akap uva ahile, amaho dei dungjuiya chu, ahi chu both the parties ahung talou jin, India representative ahung talou jeh a chu abolpa chun ama in favor a abol jongle asetna umlou ahi. Bol thei jong bol thei ahin na. Hiche a chu tua, lampi kisem ho jong chu kham inge tile amaho kham theilou ahi. Ahin based on the pillar, pillar measurement pa a chu amaho in favor a kikai ahi, lampi jong chu hilanga um pa chu asuhtanga um thei ahi ti chu na. Chong chu kaga seinom ahi. Chule Look East policy pa hi adih adih a, eiho hile a benefit, ahilou le aphatchompi ding a chu, eipao a isei le apangpa bel tabang kei. Phatchomna pa chu apangpa bel a ipan u ahi. Ajeh chu igam u anjot pa jeh ahin. Ahin main target vang chu ihipouve. Hiche ho jouse hi ilah khom a, vannoi leiset kivaihom dan hilang chule Asia sunga kivaihom dan hijongle South East sung hijongle, eiho a Pu Jangmang in asei banga chu, kinahna um da tahen tile traditional boundaries neite adoh diu angai in na. Acknowledged by both the parties, India government, Burmese government. Amaho hin hung uva Delhi a um survey bol ding ho chun hoiya chu laiya ipi het ding ham. Tulai deh deh thil jouse hi abai tan. Geotagging akitin na. Google Map pou official app pou akibol in na. Hiche ho jong hin thil tamtah asuhset ahi. Hiche ho jouse chu eliminate bol a adih pa pohdohna dinga chu acheng ho. Acknowledged by, ahilou le witnessed by both the governments. Chuteng tah chule thu hi kichai thei dinga kagel dan chu khat chu um ahi. Ahoi lheh jingin, kipa um lheh jingin ahile, tuin Pu, Doctor, sorry, Pu Jangmang Haokip koma chan che jing u hitin. Tua boundary a Moreh cheng mipi hon atoh boina ho hi government koma ipi ti ding ham, kilhut ham, kilhut lou ham na. Chi kilhut hile vang chun kilou vin, ahivang chu kilhut ham, kilhut lou ham officially a. Chule hiche boina lentah khonunga hung soh thei masanga agangthei pena panlah ding dan na lunggel a um government koma na seinom ho, na hin seipeh u le chun kipa. Hiche, kipa me, tua international border kiti le boundary a cheng hi atamjo 90% Kuki chate kihi na. Alang alang a both side a. Hiche va hin, hiche va Pu Haopu in asei bangin, Haolenphai kiti le Govajang kiti hi phatsah a boi jing ahi chu. Tua border pillar 81 le 82 kiti khu, a pillar amun a, ami hon asei boi thu hin, ami ho sanga chu, athu a khu boi ahi. Ami ho physically a, aboina u chu Haolenphai toh hiche Govajang. Tua Govajang dih dih chu border fencing abol uva, houin u atum kei ahi chu. Chule lampi lut dan jong khu aha ahi ta chu ta khu Moreh a pat na. Alan, aban le Haolenphai chu tua sei banga chu sawmill a kikoi uva, ahilou in a kisah uva, hon a kibol u jongle, Burma ten aphatsah chu a disturb jing u chu. Hiche pa hi aphatsah a local a, masanga chu Hill Tribal Council ahin, Kuki Chief Association Moreh Block ahin, chukit le KSO ahin, Women Organization ahin, whole le village level a jong chu. Aphatsah chah chu. Government a chu complain ahilou le inform chu kibol jing ahi chu. Ahivanga chu tuchan geiya hi, ahi chet action chu India government in na, alah thei lou chu. Eiho pun sei banga chu ipi ham, ipi chu kigel u ham. kinepna len dang joh aboipi uva, eiho a chu amu neo ham. Ahilou le agam mipi ho chu, anam jong eiho jong ivet u le inuisat uva, idon nom lou ham. Ahilou a le ngaito chom anei ham ti jong chu, kihelou. Ahi ding bang tah vang chu, action che lou chu. Hiche kuma. Hiche a chu aphapen chu, eimite hi kituh hen lang hile. A Burma kati poi, India kati poi. Khat penpen a chun kium thei hen lang hile chun. Hiche boina hi boi umlou ding ahi ti chu. Avel a, avel kit a kasei ti chu. Ahi chu ahi thei ding a kaginmo chu. UN dan ipi um ham na. Nam khat chu, apu apa khang a, tua India le Burma, before, pre Second World War masanga pat na chu ini chiang sa ho chu, indigenous mama kihi chu na. Chuchu ahile itia chu laitah chu international boundary in ikhen thei ham. Hiche chu alampi ama le kiladoh hen lang. Burma um le okay, India um le okay. Hiche le, hiche boina hi tu le tua villager ho boina, pillar chungchang a government teni boina, kah la NGO boina jouse kichai inte ti chu. Kipa um lheh jengin, ikipumkhat uva either India or Burma ima le vang chun hiche chu solution khat ahi ti chu ahin sei na hoi mama jing ahile, tuin, Pu Haopu Touthang koma jing ana che kit u hitin, boina asoh louna dia ipi ipi measure le kiginna inei ngai u ham, especially eiho boundary a cheng Kuki chate a dinga, achomlam tah in hin seipeh. Hiche eiho boundary vel a cheng atamjo eiho hi jeh uvin, eiho dinga kho kivenna thei pen chu, hithei hen lang, kho haosa ho, boundary juia kho um, boundary dispute na jousea kho um ho haosa ho le, CSO ho, lhang CSO ho hen lang, lamkai thu hethei ho kipunkhom u hen lang, boundary committee khat sem u hen lang. Chuchun phaten hoilai laiya koiin thil lui, evidence alui, proof alui, akichon lou ti ho, gamgi kol hon ahin chon ham, ahin chon lou ham ti ho chu, akholchil jou kei teng ule, anei jou kei teng ule, amaho report khat koi u hen lang. Hiche committee chun aboipi, committee chun hiche report chu State Boundary Commission ham, National Boundary Commission ham, survey hung ho kom hijongle, lhutna thei teitei khu go hen lang. Ajeh chu eihon voice ineina, amaho, ahung ho khu neile atamjo chu ithu lah lou hi. Thengpen a sei dinga chu na idon lou hi. Hinla hiche pa khu hilou dingin, indon, ikijelut theina teitei diu khu ngaito hen lang hiche khu Burma le India in achunglang level a, large perspective a agreement anei ding hijongle, anei kah beh a chu agamgi a cheng ho ding safe na ding beh mechanism khat vang chu boldoh sah ule vang pha hi, hiche chun committee khat angai in. Committee khat bang chu la semdoh a, gahtah thilbol ngai ti chu ahi. Gahtah thilbol ngai a report chu pelut in apha. Kipa um lheh jingin ahile, achaina in, minute khat seh seh tabang hin answer hin pe la Pu Paolenthang Khongsai chu phat jong iha nei tapouvin. Mipi boundary a cheng mipi ho le government ho koma thulhut ipi nanei nom? Chomlam tah in hin seipeh. Agam a cheng mipi ho in achen nau chu, koi government in, either Burmese government ahilouleh India government hijongle, amaho pressure chu feel louvin na. Ama traditional point of view chun, achen chen nau chu chen chah beh u hen lang. Ajeh chu, nikhat tengle amaho chu living example hung hi diu hin na. Chule decision hung kilahna ding jong ahiuvin, agam a cheng ho khu. Opinion kila ding jong amaho ahin, decision kila ding jouse hi with the concern amaho a kona hung hi ding ahin na. By both the parties. Hijeh chun mipi ho jong lungling lau lou a um ding ahi. Ajeh chu lungling lau man a akidalhah le chu igam mang ding ahi. Hijeh chu lungling lau lou hel a detchat a chen ding. Chen khum ding. Nikhat le hiche chen khumna jeh pa chun thudih asei a, igam u chu kikehsoh lou ding. Ahoi mama jingin, kipa um lheh jingin, detchat a ichen uva pan phatah a ilah uva le chu nikhat le hung kiphongdoh thotho ding ti chu ahin. Chule Impact News a kija thusoh dungjuiyin Tengnoupal DC ho le Chief Secretary le CM in, ipi ti ding ham, amaho chu akouvin, kihoulimna anei diu ahi ti thu jong hung kija in, hiche chungchang thu ahin. Chule committee khat sem a, amun a che a vetlhahna nei sangin, eiho Manipur sunga adih dih a Kuki chate boundary a cheng ho, research person ho, historian ho kikou hen lang, masanga um record ho kiphongdoh hen lang, vettohna kinei hen lang, kisudih le, tutua boina apoimo thil ho hi hung kiholdoh ding ham ti hi, ipi ti ding ham, gel khohtah khat chu angai tai ti chu hetsahna le gelkhohna le phondohna hung kinei hi intin, tunia dingin Agenda Manipur Discussion Hour hichan hin akichai tai, chule tunia panel thum hung ho jong Impact TV Kuki Channel thalheng in nachung cheh uva kipa thu kahin phong e. Hiche hi ahi tuni program, tuni program phatchompi nahou Impact TV Kuki Channel website a comment le feedback nahin pe thei u ahi. Tunia dingin hichan hin akichai tai, nabonchauvin mangpha.